Agmay-maysa tayo kakabsat nga ited, ti panagyaman tayo kana po Diyos. Agyaman tayo, agsipod ta daytoy nga aldaw, daytoy nga oras, katagkakadwa tayo manen. Tapno, babaen, iti panangidalan na kakabsat. Kadaytoy nga dadalin tayo nga barong quarterly. Sabbath school lesson tayo. Datay pa lang iti lesson number 2. Ket napintas iti kapadasan tayo akas may sa adakkel a klase. Siyak iti gayemyo nga moderatoryo, facilitator iti term da itata. Wenno teacher kakabsat. Tapno agiinnadal tayo. Kalpasan nga adalin tayo daytoy nga leksyon. Ket da kayo met iti mangisagana iti bagyo, nga intuno umay nga Sabado, ijay small group yu, ijay Sabbath school class yu. Ket da kayon tumetten kakabsat iti mangidalan, mang-facilitate, iti pan nakadiscuss, daytoy nga lesson tayo. Ket nukas jay ti aramiden tayo kakabsat. Pumintas, sumaysaya at dumadakkel, rumangrangay, dayjay pan nakaammo tayo, iti panagayat ni Apo Diyos kada tayo. Dayjay iti panggap tayo kakabsat. Tapno, intuno agpausar tayo. Dayjay nga, inted ni Apo Diyos nga gundaway, ken akem kada tayo. Ni Apo Diyos to iti tumulong kada tayo kakabsat. Isu nga, at the start, kahit min nga ibaga nga, daytoy lesson tayo, lesson number 2. Dayjay outline na, kahit maited kakabsat, ijay group chat tayo. Sabbath school lesson. Ijay, maalayon to, daytoy nga outline, tapno isuntumit iti tumulong kada kayo kakabsat, nga mangted iti lesson kadagijay nga klase yung. Kayat mi iti agyaman, kada kayo agtultuloy kakabsat. Da kayo iti inspirasyon nga inted ni Apo Diyos tapno, daytoy nanumong nga programa tayo kat agtultuloy. Dawatek nga rod kakabsat nga agkararag tayo. Kasapulan mila unay o Diyos, amami nga naayat. Iti panangiturong mo, panangtulong mo, panangited mo, iti panakaawat, kada kami, kada ito'y nga leksyon, nga ingkam adalin itata. Kabayatan nga inadadal mi, kada iti tunggal rabii, kada ito'y nga lawas o Diyos. Nakita mi, dayjay ayat mo, kada kami. Ket dayjay nga ayat, sinungbatan mi met, ket dayjay nga ayat, kayat mimet o Diyos, nga ited kadagiti sabsabali. Isu nga daytoy nga leksyon, pangaasim ama, nga babaen iti Santong Espiritum, ket ited mo kada kami, dayjay naan-anay, akaipapanan na. Tapno mabalin mi nga iaplikar iti panagbiag mi. Bendisyonam dagiti kakabsat nga kaduaming agadal itata. Itinagan na po mesos dawaten mi digitoy. Amen. Ken amen. Iti lesson tayo kakabsat. Iti adadalin tayo kada ito'y nga quarter, maipanggap ti ayat ken kinalinteg iti Diyos. God's love and justice. Idi napan alawas, inadal tayo kakabsat, nga dayjay ayat ni Apo Diyos ket overflowing. Agpakawan. Ket intun numang pakawan, isu iti inkarina. Iti ili ti Israel, ikarina met kanyak, ikarina met kanyam. Ngalipatek ton kunana. Agasak ton dayjay panaglikod da. Tapay, dayjay pungtut ko ket awanen ken kuana. Daytoy adalen tay itatakakabsat, ket iturong na tayo manen, kadayjay nga ayat ni Apo Diyos. Dayjay nga ayat nga kayat na iti maaddaan
dayjay ko na tayo nga si bibiyag nga relationship iti tunggal maysa kada tayo. Iti paulo iti lesson tayo kakabsat na intulagan nga ayat covenantal love. Kayat na nga ro nga sawen nga iti root word dayto yung ayat nga adalin tayo itatakit dayjay tulag covenant. Ilawlawag tayo kakabsat nga iti tulag wenno dayjay covenant ket maaramid iti duwa a partis. Kadaytoy lesson tayo daytoy atulag isu iti nagbaetan iti Dios ken sika ken siya. Daytoy kakabsat ket adda dagiti responsibilidad iti tunggal maysa. Isu nga ti adalen ti itata dayjay kayat ni Apo Dios nga daytoy nga ayat na. Tulag. Kayat na makitulag. Kayat na kakabsat nga adda dagiti nga kayat tayo nga maamuan. Nga intunno ayaten tayo isuna. Gapu ta isuna iti Dios iti tulag. Adda dagiti bendisyon nga itid na kada tayo. Iti paset nga mayulo kakabsat ket masarakan iti Juan 14 versikulo 23 na isurat ket basaen tayo kakabsat. Simungbat ni Jesus ket kinunana kenkuana. No adda agayat kanyak sa limetmetan na ti saok ket ni ama ag yaten nanto ket umay kamtu kenkuana ket makipagyan kaminto kenkuana. Alaen tay kakabsat dagiti pronoun kadaytoy nga inbaga ni Apo Jesus. Adda dagiti object iti ayat na. Sika ken siya wenno sino man a tao kakabsat. Itinbaganan ni Apo Jesus, no, adda agayat kanya. Anya mapasamak. Daytoy nga agayat, masapul asalimet-metan na iti sao ni Apo Jesus. Ket ti ama, ayaten nanto daytoy nga ayaten ni Apo Jesus. Denggen nyo sa di inayon na kapsat, ket umay kamto kenkuana. Sino ti mapan kadaytoy nga ay ayaten ni Apo Jesus? Ni Apo Jesus ken ti ama. Sa inbaganan ni Apo Jesus ket makipagyan kamto kenkuana. Adda kakabsat dayjay power pannakabalin nga ited ni Apo Dios ti sino man nga agayat kenkuana. Kalkalpas kakabsat iti maysa nga crusade nga naaramid itoy Aguso, Tarlac City. Inisponsoran kakabsat iti Dalayap Church ken dagiti gagayem nga nagapu ijay Bala City Taaw ni Brother Eli ken ni Sister Eve nga Lagasom. Adda kakabsat iti maysa nga bersikulo nga kang kanayon ko nga inusar iti tunggal presentation. Isu dayjay Juan 1 versikulo 12. Dayjay ti inbaganan ni Juan nga sino man nga mamati kenkuana. Ited ti Diyos iti kalintigan. He give them the right nga agbalin nga anak na a babae, anak na a lalaki. Those who believe, ti kaya nga sawen, those who accept. That the first lesson nga diniscuss mi kakabsat, tap, dayjay nga rod, tiyempo iti Christmas, ti pagkapapatgan asagot. The text nga inusar ko ket John 3:16.
Amutay dayjay kabsat. Takas na launa iti panagayat, iti Diyos iti tao. Intid na ti anak na nga bugbugtong. Ta sa sino man amamati kenkwana, kunana ni Apo Jesus, saan amapukaw, no dikit di adabiyag ng garganayong. Intun no patyen, dayjay nga ay ayaten ni Apo Diyos. Sa agar-aram ni Apo Diyos kabsat, He is the greatest lover. He courts. Armen na tapay, hanang apilitin kay. Dayjay inadal tayo na panangalawas, saan nga ipapilit ni Apo Diyos ti atna. His love is not coercive. Kadayjay nga panangibagana kakabsat, dayjay nga ayat na. Dayjay meten nga umawat kadayjay nga ayat, awaten na dayjay sagot, awaten na ni Apo Jesus, akas manubot na. Anya mapasamak. Ikan iti ama, daytoy nga umawat kadayjay nga sagot, iti kalintigan, He has now the right nga agbalin nga anak iti Diyos. Gaputa dan dayjay nga right na kalintigan na nga agbalin nga anak iti Diyos. At damutin dayjay power na nga agbiag akas anak iti Diyos. Iti lesson tayo kakabsat ket biningay ko iti talo apaset. Umunang apaset. God loves everyone equally. May kaduwang apaset. God wants to enter into a covenantal relationship with you. Dayjay may katlong apaset. Your relationship with God is the foundation of your relationship with others. Apan tayo, iti lesson tayo kakabsat. Iti umuna, ti ayat ni Apo Diyos, ket ayatin na amin. God loves everyone equally. Kaya tayo kitain kakabsat, ti inbagana ni Ari David. Okay? Idjay Salmo 145 verse 8 and 9. The Lord is gracious and full of compassion, slow to anger and great in His mercy. The Lord is good to all. His tender mercies are over all His work. Anya itinbaganan ni Ari David, the Lord is good to all. His tender mercies are over all His works. Tapno, maawatan tayo daytoy kakabsat. Ni Apo Jesus mismo itinangilawlawag. Kadagidjay nga agdengdengeg kenkwana, kunana, daytoy nga Diyos nga agayat kada kayo. Ayaten na kayo nga awan tipilpilyen na. He is not a respecter of person. Ada dayjay kanta tubing kakabsat niya, Jesus loves the little children of the world. Sa daig baga di kolor na, brown and yellow, black and white. All are precious in His sight. Tikunanan ni Apo Jesus kakabsat, saan kadi nga intuno agtudo, dayjay bendisyon iti todo, maited kadayjay anasantuan, maitidmet kadayjay ang managdadakas. Saan kadi kunana nga intuno aginit, dayjay bendisyon iti init, maitidmet kunana. Kadayjay anasantuan, kastamet kadagijay nga managbabasol. Saan kakabsat nga pilyen ni Apo Diyos? Ada di panagkunatay nga, nagtudo dita. Saan, pastor? Apay nagtudo ito?
patupatok ko na tayo napili iti panangibuyat na ngem saan. Intun no nagtudo sa pasap data. Kas pangarigan ko ada iti may isang lugar. Nakadado kakabsat iti taltalon. Manunga kinilang dayag kakadwada. I'll give you an example. Ada iti kabsat tayo ito'y katagudingan San Clemente, Tarlac. Tinaganan ni Sister Mila Melchor. Ni Sister Mila, agtaltalon da kakabsat, ket it was already summer. Kurang dahi padanumda. Iti may nga malam, iti pan nabisitaan, sigun ka dahi istoryana. Makita nan kakabsat nga dahi taltalon ka agringat. Kurang ti danum ng rudain. Ket tiyempon nga dahi pagay nga mula da ka agbugi. Nakadato ti tattao siya kakabsat nga padada nga they are already worried, they are already concerned kadagajay nga mula da. Nagtader kakabsat ni Sister Mila kadjay ayan ti taltalo na nagkararag ka ni Apo Diyos. Dengdenggan dagajay tattao. Idin nga agawid dan, tamumalaman, saan da pa'y nakadanon ije balayda, in bayakabak ni Apo Diyos tinapigsa atodo. Kabigatan na idinagsubli ni Sister Mila ije taltalo, nakita na digijay nga kakarubada. Oh, they are not members of the church. Kunana digitoy nga kakarubada. Anya laki din iti pan nakabalin takararag mo, Mila. Anya laki din ti panagayat. Dayta Diyos mo kanyam ket inraman na kami. Remember, ni Apo Diyos intun no agayat. Ayatin na, dayjay ngay ayatin na. Sino ayatin na? Ayatin na amin. Kasano panagayat na? Equally. Isu nga nukit kitain tayo kakabsat. Laglagipin tayo nga daytoy nga ayat ni Apo Diyos. Ayatin na iti amin. Di kulur na, it doesn't matter. Dayjay na palabas na, it doesn't matter. Saan nga dayjay kulor? Saan nga dayjay kasasaad di tao? Iti mangdiktar dayjay panagayat ni Apo Diyos. Tadayjay Diyos isu iti ayat. It is His character to love and to love unconditionally. Apan tayo kakabsat, ijay kunana ni Apo Diyos kakabsat. Nga, denggin nyo nagpintas diyan baga na ijay Ezekiel kakabsat. 33 verse 11. Say to them, as I live, says the Lord. Ibagam iti ilit Israel, kunana ni Apo Diyos gani Ezekiel. Ingana nga si bibiyaga, awan iti pagragsakak nga iti maysa ama nagdakdakes ket matay. No di ket di dayjay ama nagdakdakes ket panawan na, dayjay kinadakes na ket agbyag. Sana inbaga iti Israel, turn from your evil ways. Why should you die, O Israel? Idi Sabado kabsat ada kami to'y Carinyo Seventh Adventist Church. Idi madamang maad-adal na lesson number 1. Ni Lester, kuna dayjay laeng panangkita tayo when we focus kadayjay panagayat ni Apo Diyos kada tayo. Then that love, dayjay nga ayat ni Apo Diyos, isunto iti mangguyugoy kada tayo. Kasalalay sa nga napigsa nga magnet kasabsat, batumbalani, it will pull us tapay
dayjay nga ayat, adday iti pan nakabalin na kakabsat. Intun no ma-realize tayo, no ikabil mo iti bagim, nga sika ken iti siya ket managbasol. Ket gapu kadayjay panagbasbasol tayo, datayo iti matay. Denggem dayjay inbaga ni Apo Diyos, I have no pleasure in the death of the wicked. Apay, isu ti Diyos ayat. Ket intun no dayjay kakabsat iti agbalin nga kababalin tayo. We would like to use dayjay inted ni Apo Diyos nga freedom of choice. Pilyam nga sumreken iti maysa nga ayat nga naibasar iti tulag ken ni Apo Diyos. Isu nga dayjay kanta nga kangkanayon tay nga kangkantaen, I have decided to follow Jesus. Apay nga nag-decide ka, nakitam dayjay kinamanagayat na. Nakitam dayjay nabuslon nga kinaparabor na. Apan tayo kakabsat, ijay mikadwa apaset. God wants to enter into a covenantal relationship with you. Intun no kayat mon, tawate mon dayjay nga ayat na. Apay, nakitam dayjay kinamanagayat na. Nakitam dayjay kinaparabor na. Nakitam dayjay kinaimbag na. And now you open your heart to Him. And now you accept His love. Kasalag gamin, itikang kanayon nga ibagbagak nga illustration kabsat. May isa nga nalibnos abalasang. Adda iti dua nga agrayo kenkwana. Agayat kenkwana. Adadtoy tipudno nga agayat. Adadtoy dayjay ayat. Wen ibaga na mga ayatan ka. Nga isu iti mangiro rumen. Adadtoy ni Apo Diyos, adadtoy ti kabusor nga ni Satanas. Anya iti karina ni Apo Diyos. Na siyat apa nagbiag, biag ngagnanayon, langit ngawan tinggana. Anya mo nga iti ikari, no karimampay dayjay ni Satanas. No ayatin nak kunana. Iti-itid ko king kakit, rigat, sakit, patay, panungpalan na, apoy iti impyerno. Sika, kensyak, nga ar-armen ni Apo Diyos, ar-armen met ti kabusor, agpili ka. Agpili akmet. Ket babaen ka dayjay kinaimbag ni Apo Diyos, sikaken iti siyak, nakita tayo nga nasisya at nga amang, dayjay nga daton His offering ni Apo Diyos. Siyempre, pilyen tayo nga ayaten ni Apo Diyos. Intun no pinili tayo, simrek tayo kakabsat. We enter into a covenantal relationship. Tulag, iti basar, dahil nga panakirelasyon tayo kina Apo Diyos. Ito Salmo 145. Ibagan ni Ari David kakabsat, dahil paset tayo. Verses 10 and 11, kunana ni Ari David, all your works shall praise you, O Lord, and your saints shall bless you. They shall speak the glory of your kingdom and talk of your power. Intugayam do sombreken iti relationship. Sika, ken iti siya, iti aramiden tayon ket dayjay praise, padayawan tayo ni Apo Diyos. Umay kami o amang nga agdayaw ken ka. Intun simrek tayo ti relationship. Sika,
ken iti siya, we will bless the Lord. Bindito ka, O Ama, gapu iti ayat mo kada kami. Into no sumrek tayon kada ito'y a relationship nga naibasar iti tulag. We will testify of the glory of His kingdom and talk and talk and talk about His power. Dayjay tun kakabsat iti kayat tayo nga ibaga. Dayjay ayat na kada tayo. Kat anyam tiing ka rin ni Apo Diyos nga aramidin na kanyam ken kanyak. Into no sumrek tayo kadayjay na intulagan nga ayat. Iti verse 18 and 19, kunana ni Ari David, the Lord is near to all who call upon Him. To all who call upon Him in truth, He will fulfill the desire of those who fear Him. He also will hear their cry and save him. At dagayam iti upat nga inbaga ni Ari David. Umuna, ti Diyos nga agay ayat ken kakabsat ko is always near ken ka. Kanayon nga asideg ken ka. Saan na ka nga panawan? Laglagipem dayjay karina. Makiaddaak tu ken ka. Laglagipem itinagan na. Emmanuel, God with us. Iti mikadwa nga ramidin ni Apo Diyos, itid na digidjay nga tarigagay iti puso. The Lord knows the desire of your heart. No dayjay nga tarigagay iti puso tayo. Ket isu iti pagsayaatan pagimbagan tayo, itid na kakabsat. Kunana ni Apo Diyos ba itin ken Jeremiah, I have plans for you. Dayjay tarigagay ni Apo Diyos, nasisiyaat nga amang ngem digidjay nga plano ken tartarigagay tayo. Let us learn to submit our desires, our plans to God. Mikatlo nga ramiden ni Apo Diyos, denggen na ka, isalakan na ka. Sana inbaga kakabsat, iti verse 20, God will preserve you. Iti umay nga rigrigat, iti umay nga adu kakabsat, nga narigrigaten nga panawen. Nung makita tayo, we were talking with Brother Samson Kabansag idi Sabado di church. Una na, bakit pastor? Ganito na ang nangyayari. Sinapol ko kakabsat dayjay quotation nga inusar ko iti maysa nga panaginadalmi. Nga inbagana ni Apo Diyos nga iti kabusor is at work. Nga digidjay nga bagbagyo, digidjay nga sakuna, digitoy nga mapapasamak in land, in sea, and in air. Ni Satanas kakabsat, ket agtrab-trabaho. Ket kayat na nga dangran, digidjay anapili nga anak ni Apo Diyos. Very recently, adda kakabsat iti maysa nga airplane, passenger plane, nga nag-crash iti South Korea. Manmanu iti nakalasat. Unfortunately, adda digiti kamkameng iti Seventh-day Adventist Church nga isu na iraman idjay nga aksidente. Ngem iti kunana ni Apo Diyos kakabsat, denggen nyo, the Lord will preserve all who love Him, but the wicked He will destroy. Mikatlo nga paset ket maudi. Your relationship with God is the foundation of a true love relationship with others. Agbalinen kakabsat nga sikaken iti siak,
extension dayjay ayat ni Apo Dios tapno makita dagiti sabsabali dayta nga ayat na kanyang. Saan kakabsat nga maikat nga intun no pagtutungtungan iti kinapudno God's faithfulness, kinaparabor, kinamanagayat ni Apo Diyos. We will testify of His goodness. Masapul gamin kakabsat, nga dayjay panakirelasyon tayo ken Apo Diyos is experiential. Iti kayat na nga sawen, mabalin nga mapaneknekan, babaen, kadagiti kapkapadasan tayo. Tano, iti panakirelasyon tayo ken Apo Diyos ket mabasa laeng iti Biblia. Ngem awan iti mapaspasamak iti panagbiag tayo. I'll give you an example. No kuma iti inbaga ni Apo Jesus kanyam ken kanya. Ngem birukem nga umunay iti pagarian iti Dios. Ket dagitoy nga bambanag may nayon danto ken ka. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Sa amunto inayon kakabsat, dayjay testimony ni Ari David. Lakayakon, ngem awampay iti nakita nga anak iti Diyos, nga agrigrigat ken agpalpalama iti kanina. Then let members of the church give testimony. Dagijay nga testimonyada kakabsat, into numangag dagiti sabsabali. Isudameten dayjay mangted iti tarigagay da, no kasta iti inaramid iti Diyos ken ka, kayat kumet nga kastamet ti aramiden iti Diyos kanya. Itinbaga, datayon dayjay extension na kakabsat. Denggen nyo dayjay kunana ni Jeremias 31 versikulo 3. The Lord has of old appeared to me saying, yes, I have loved you with an everlasting life. Therefore, with loving kindness have I drawn you. Anya iti kunana, inayat ka iti agnanayon nga ayat. Ket kadayjay nga kinamanang asik ken ka, inayabang ka nga agpaay kanya. Dayjay nga ayat, ada kanyam. Amen. Dayjay nga ayat, ada kanya. Amen. Itatan ipakita ni Apo Diyos, anak ko, kuna na kanyam, baganap kanya. Makitam dayjay, uwin Apo. Ay ayatek, dayjay nga tao. Di la mabalin ayatemet. Gaputa dan dayjay ayat ni Apo Diyos ken ka. Adda dayjay ayat ni Apo Diyos kanya. Saan nga narigat nga ayaten dayjay inayat ay ayaten met ni Apo Diyos. Taapay kakabsat. Denggen nyo dayjay kunana ni Juan. Umuna nga Juan 4 versikulo 7 ken 19. Ay ayaten, beloved, kunana, let us love one another, for God is love. Anya? Ay ayaten, agayan ayat tayo iti tunggal maysa. Tati Diyos isu iti ayat. Amin nga agayat, ket naiyanak iti Diyos, ket amamuna iti Diyos. Amamum ni Apo Diyos, when? Amamuk ni Apo Diyos, when? Inayat mo ni Apo Diyos, when? Inayat kumit ni Apo Diyos, tapay, we love Him because He first loved us. Sungbat laeng kakabsat, dayjay ayat tayo ken ni Apo Diyos,
gapu ta inayat na tayo nga imun una. Kat gapu ta inayat na tayo nga imun una. Dayjay nga ayat tayo. Ipakita na, dayjay ayat na kadigjay sabsabali. Aday ti kang kanayon kung usaren kakabsat nga illustration. And I would like to share it to you. Dayjay Cathedral of the Armless Christ. Sigun ka dayjay istorya nakabsat at ti may nga dakkel nga simbaan. Ija sangwanan ti simbahan na the statue of Jesus with a stretched hand. Naka-forward di ima na. May isang rabidi kiti vandals. Aday ti nagtutulagan da, nalada ti bat, nalada ti pangur, nalada ti tubtubo. Napanda kakabsat ija sangwanan dahil nga simbahan. Kat apanda nga dinadael binurak dahil nga statue ni Jesus. Iti bigat aglabas na iti tatawag sinnaida. Rimuar da je padi kat nakita na nagsinnaay may. Then he made the decision. In paurnong ng kakabsat, amin nga digijay nga naburburak nga paset dayjay nga statue ni Jesus. Sa nangayab iti sculptor, ket kunana, will you make again the statue of Jesus? Dito yung sculptor kabsat, piece by piece, pinagsisilpo na. Idin nga mabuo na, at the gemanen the statue ni Apo Jesus, ngem adda iti kurang. Kurangan the duwa nga ima na, his two outstretched hand. Dinamagda ka the padi, anya arami din tayo. Adda kakabsat, iti napintas nga kapanunutan, ije puso dahi padi. Let it be that way, kunana. Nangikabil dahi padi ti inscription, ije sakaanan dahi nga statue. Iti kunana di inscription. Napukaw ko, I have lost my hands. Will you be my hand? I have lost my hand. Will you be my hand? Kadayjay nga panagayat ni Apo Diyos na intulagan nga ayat. Ay ayatin na iti amin. Ngam nalalaka nga digijay nga managdadakas masursuro da nga ayatin ni Apo Diyos. Dosika ken iti siya. Agbalin nga ima, agbalin a puso ni Apo Diyos. Ta saan da nga makita ni Apo Diyos? Ngem intun no makita da ka, makita da. Nasimrek tayon kadayjay. Anya title ta, dadalin tayo kabsat. Naintulagan nga ayat, covenantal love. Kini Apo Diyos. Dayjay Diyos nga handa nga makita. Ibagadan ton gayem check iti Diyos. Numampay hangkong nga makita. Ta makita mariknak agbalinin a kapadasak. Dayta nga ayat ti Diyos nga addaken ka nga isu iti ibagbagam. Amom no kasta iti aramiden tayo. Ije church, tunggal Sabado, kang kantain tayo. Dayjay kanta nga I will go. Makita, ipakita ni Apo Diyos kada tayo, itilubong nga agsagsagaba. Suffering word. Kas kini Apo Diyos kinatungtung na ni Isaiah. Sino iti mapan ngagpaay kada kami? Jay sungbat ni Isaiah, isuti sungbat mo, isuti sungbat ko, isuti ikang kanta ta ije church. Apo, I will go. Kasano tayo nga mapan? Apay nga mapan tayo? When ta naamuan tayo,
nagbalin a kapadasan tayo, dayjay na intulagan nga ayat iti Diyos. When we have received, when we have accepted, dayjay nga naintulagan nga ayat iti Diyos, dayjay ayat na, isumutin ti adda iti panagbiag tayo. Arig na kakabsat, datayon dayjay kalasugan, I will repeat it, datayon dayjay kalasugan iti ayat ni Apo Diyos. We will become the conduit, kadayjay nga ayat ni Apo Diyos. Intun numapan tayo, kadayjay nga iayatin ni Apo Diyos. Mariknada dayjay nga ayat ni Apo Diyos. In closing, I'll give you another illustration. Adda kanu kakabsat iti maysang evangelists napan ije China. Ije China, ije lugar nga napanan na maiparit kakabsat nga mga sabada nga usarenda itinagan iti Diyos, usarenda tinagan na Apo Jesus. Mabalindang agsaw. They can talk in public but never mention the word of God or the name of God, the name of Jesus. Tinaramid na dayto yung evangelist kabsat, nakgurnong iti nakatado nga tatawa, night after night. Iti inbagbaga na laeng, dayjay kababalin ni Apo Diyos. Dayjay nga naintulagan nga ayat ni Apo Diyos. Every night, he pictures God by the character of God. May isang rabi andan dayjay, may isang Chinese nga saanen kakabsat nga makatal na. Ingatong na di ima na. Ket recognize daytoy nga missionary ket kunana, apay gayem kunana. Denggen yun di kunana di Chinese. Kunana di Chinese, I know the man that you are talking about. Nagulimak di missionary. Intuloy kakabsat di Chinese kunana ket. Kabayatan nga iladladawan mo, babaen ka digita nga aramid na. Babaen ka dayta nga kababalin na. Dayta nga ibagbagam karubak. He is my neighbor. Saanin nga matengal dayto nga evangelist de Jeric na nakabsat. Tinbaga na, my friend, the man that I am talking about is now in heaven. And he is coming back for you. Kunana Jinche, idi nga iladawan mo when you pictured him. I saw, nakitak, dayta nga kababalin, kadayjay nga karubak. Anya iti bagbaga, iti lesson tayo kakabsat. Nga inton no sumrek tayo iti naintulagan nga ayat kini Apo Diyos. Dayjay nga ayat na balbaliwan na tayo. Dayjay nga ayat na ipakita na kadagiti sabsabali. Dayjay kababalin, dayjay Diyos nga agay ayat katatayo. Ket dayjay nga ayat na nga isunti adda nga pagbibiyagam kabsat ko. Guyuguyin nanto, He has drawn us kadayjay nga ayat. Anyan nga nagsaya at kakabsat, dayjay nga panagayat ni Apo Diyos. I would like to share a quotation from Ellen White. Kunana, keep your wants, your joys, your sorrows, your cares, your fears before God. You cannot burden Him. You cannot worry Him. He who numbers the hairs of your head is not indifferent to the wants of His children. The Lord is very pitiful and of tender mercy. His heart of love is touched by your sorrow, and even by our utterance of them. Take to Him everything that perplexes your mind.
Nothing is too great for him to bear. He holds upwards. He rules over the affairs of the universe. There is nothing in any way concern our peace too small for him to notice. Ay ayatin na ka ni Apo Diyos. Kayat na, nga dayjay nga panakirelasyon na ken kakabsat ko. Rumang ay, dumakkel, itinaldaw-aldaw. Sumrek tayo, kadayjay nga naintulagan, a panagayat ni Apo Diyos. Agkararag tayo kakabsat. Man nakabali namin nga Diyos amami nga nailangitan, agyaman kami launay ama. Ay ayatin na kami. Inayat na kami. Agyaman kami, tainted mo kada kami dayjay gundaway. Nga sumrek kami itinaintulagan nga panagayan ayat. May isang relationship nga sika o Diyos. Iti sentro, sika iti pundasyon, sika iti amin-amin mi. Agyaman kami ama. Taday tang ayat mo, palubusam met, nga isumet iti idanon mi kadagiti sabsabali. Sursurwan na kami o Diyos nga ayaten, dagiti anak mo ngay ayatem. Tulungan na kami. Nang nangruna o Diyos, tulungam iti tunggal may sa kada kami. No adda, kadagiti anak mo nga kaduami nga nagadal itatangarabi o Diyos. Iti adda iti sagubanit iti panagbagida. They have problems of health. Pangaasim ama, isagid mo iti man nakabalin amin nga imam, aprusam isuda. Tapno dayta nga sakit, may kat kadakwada. Tulungan na kami o Diyos. Ket makita mi kuba, dayta agnanayon a panagayat mo kada kami. Tinagan mo iti madaydayaw. Sungbatam digito nga dawat mi ama. Gaputan ni maikari iti anak mo. Ket umasideg kami ken ka, babaen ken kuana. Agyaman kami, itinagan ni Apo Jesus. Amen ken amen. Ingana no umay nga lawas manen kakabsat. God is good all the time. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ay ayaten da kayo met. Imbag nga rabi tayo kakabsat.